Wéi all Joer hu mer eis nees erëm eng Kéier traditionell zur Ausstellung vum Ferrocarrales hei afonnt. Wéi verleeft dat dëst Joer? Majo, mir hunn dëst Joer hu mer et och e bëssen aneschtes opgestallt. Also Merci nach eng Kéier, dass Der och dëst Joer Zäit hutt fir ze kommen. Wéi gesot, mir hunn déi grouss Spuer Eendanlag vu 7 op 13 Meter emol an d'Mëtt gestallt. Hu mer gesot, dann dréinen d'Leit och ronderëm a déi stoungen ëmmer dohannen am Eck. A mir hunn d'Entrée hei wierklech mat nëmmen Ausstellungsplattforme gemat, fir dass d'Leit och wierklech gesinn, dass et eng Ausstellung ass. Et ass e bësse Bourse dobäi, mee wierklech verschwindend klein. An et geet eigentlech drëm, fir, wéi gesot, hei zesummen ze sinn, d'Leit e bëssen unzelackelen. A wéi mer d'Éinschter diskutéiert hunn, bon, vläicht e bësse Jugend dobäi, mee bon, enfin, do si mer e bësse skeptesch. Mee die Hoffnung stirbt zuletzt, ne, wéi seet, ne? Also der Versprich, ech hoffen deem neie Konzept e gréissere Succès wéi déi Jore virdrun. Jo, dass dat vill méi en Interesse nach dodrunner, dass dass méi kompakt an dass dat wat de Leit och gefält an se kënne vun enger Plattform op déi aner wiesselen an dann hir Froe stellen an och Leit wéi gesot déi e bësse Problemer mat hirem Material hunn, wéi kann ech dat reparéieren, wou kann ech dat dote kafen, déi Informatioune gi mir all virun. Voilà, hei op dëser Editioun ginn et natierlech och eng Rei Neiegkeeten. Dat ass wat dëtt Joer, Jess? Majo, do hu mer, wéi gesot, dat ass de Stammdësch Spuer Null. Déi hunn dëst Joer dann emol eng Kéier en Tram erausbruet, en Stater Tram, deen och tatsächlech gefuer ass op der Walfer Linn. Dat war d'Voiture 34. An wat ass den aneren? Dat ass den 02 oder esou eppes, den Unhänger. Deen ass richteg an der Stad gefuer an deen huet den Stammdësch Spuer Null huet deen elo als limitéiert Editioun, ech menge vu 25 Stéck erausbruet, déi och schonn alleguerte fort sinn, well d'Leit waren direkt benzeg, fir dat gëtt net oft publizéiert dat doten. An ech probéiere elo e bësse Reklamm ze maachen, datt mer awer och en TICE-Tram dobäi kréien, net Jean-Paul? Dat wär net schlecht. Wéi gesäit dat mat deem Escher Tram aus? Dat kann mir der net soen. Do musse mir nach verhandele mat der Firma, déi dat do mécht. Ah jo, an d'Chancë stinn awer gutt? Normalerweis kréie mer en Tram gemeet, wéi mer et gär hätten, jo. Fein. An a wat eng Editioun kënnt dat eraus? Dat hänkt dovun of. Dat kënne mer soen, wa mer mol ongeféier wëssen, wéi vill Leit interesséiert sinn. Dat kann nach puer Méint daueren, dat dauert, oder vläit nach en halleft Joer, dat geet net esou schnell. Lo hu mer deen doten, hei ass de Prototyp, do si mer frou, wann elo d'Produktioun gemaach ass. Dat gëtt am Januar wäert dat ginn, da kréie mer deen emol. Majo, da wënsche mer Iech vill Erfolleg. Merci. Sou, wat gëtt dann dëtt Joer hei am Pays de Tintin et Milou gebueden? Majo, dat ass eng Spuernullsanlag, wou eben d'Autoe sinn, wou dann d'Personnagen, déi am Tintin matspillen, wéi d'Frères Dupont, Dupont, wéi de Professeur Tournesol, wéi de Milou, wéi de Captain Haddock, déi spillen dann och mat. A vläicht d'Wahrzeeche vun der Anlag ass natierlech dann d'Rakéit, déi hei hannendru steet, wou dann och de bloen Jeep derbäi ass, wou de Captain Haddock dann schonn a Kosmonautenuniform prett ass, fir an dat Gefier ze steigen an domat dann ronderëm d'Äerd ze fléien. Voilà, wat nach besonnesch ass, ass Spuer Null Anlag. Et sinn amerikanesch Gleiser, momentan fueren awer franséisch Material drop an tschechesch Material an esouguer Schwäizer Material drop. An all Joer plangt der do eng nei Mise en scène? Jo, dat hu mer, dat hu mer gemeet, well déi do Anlag, déi war nämlech zu Esch op der Nuit de la Culture derbäi. Do war se den Zuch am Zuch, dat heescht, si stoung an engem Mannschaftswon, deen an d'Minière gefuer ass. An do ass déi Anlag do och dra gewiescht, awer net als Tintin, mee einfach als normal Spuer-Nulls-Anlag. Déi ass och speziell gebaut ginn an 3 Deeler, fir dass se deemools do an dat Gefier eragepasst huet. An esou gëtt heiansdo dann e klenge Backup gemeet. Hei hu mer nach e klengen Eck mat mat Chrëschtmoart, vläicht d'nächst Joer ganz chrëschtdagméisseg mat mat Haisercher, mat, dat weess ech nach net. Sou, hei gëtt mat Präzisioun geschafft, au millimètre près. Wat maacht der hei da Schéinste? Also ech hunn hei d'Modeller vu fréiere Lëtzebuerger Garen, déi ech baue lo fir eis Anlag am Club. An hei ass elo zum Beispill déi Räicheler Halt. Dee fréiere Räicheler Halt, deen elo net méi do ass, deen hunn ech elo op Grond vu Pläng an Zeechnungen nogebaut, also nogezeechent an dann am 3, am MD, am MDF, 3 Millimeter MDF ausgelasert. Hei gesitt der am Fong, wéi en am Réien ausgesäit. Dat sinn einfach 4 Wänn, déi elo zesummegepecht gi sinn. An hei ass elo scho bal de fäerdegen, d'fäerdeg Gare. Et sinn elo nach just Detailer, déi ech elo hei am fäerdeg maache sinn. Also dat gëtt dann also eng naturgetrei Maquette Dat gëtt am naturgetrei Maquette am Maasstab H0, also 1 zu 87 vun der Räicheler Halt. Tiptop. An déi aner Gebaier, Déi aner Gebaier, dat sinn, dat sinn och elo, jo, dat sinn och Lëtzebuerger Eisebunnsmodeller oder Gebaier. Hei ass zum Beispill elo de Miersche, dat Mierscher Barrièreshaischen, wat mëttlerweil jo, mengen ech, ënner Denkmalschutz steet. Dat hunn ech och op der Plaz ofgemooss an dunn och am am MDF ausgelasert, fir fir déi kënnen nozebauen. Ech hunn och nach aner Modeller elo hei, dat sinn och Barrièreshaisercher, wéi se fréier waren. Dat waren ëmmer nëmmen eestäckeg. Dat ass am Fong dee selwechten Typ wéi deen do. Spéider sinn nach en zweete Stack drop gesat ginn an dat ass am Fong dat, wat wat elo zu Miersch steet. Dat ass een en zweestäckegt. An déi nächst Projeten, déi um Programm sinn? Gëtt ëmmer, et gëtt ëmmer iergendeppes Neits, ne? Also dat lei ass elo mol mol deen nächste Projet, wat elo mäi Lëtzebuergesch Betrëfft an bon do ass nach fir e puer Wochen ze schaffen drun. Ech ginn mol dovun aus, der hutt elo d'Händchen net extra ugedo fir mir Bonjour ze soen. Mee déi brauch een. Déi brauch een, fir déi Modeller, déi mer hei fuere loossen, opzegleisen oder erofzegleisen, well Dir wësst jo, datt wann ee mat der Haut touchéiert, dat gi Flecken, Fangerofdréck op d'Maschinn. A wann déi a Vitrinne stinn, dann ass dat net esou schéin. Dat gesäit een direkt. Dat gesäit een bei der Beliichtung, jo, jo, jo. Wat fir extra Modellen hutt Der eis dann dës Kéier mat op Schëffleng bruecht? Majo, dat ass an der Haaptsaach sinn dat Lëtzebuerger Modelle vun der CFL, vun eiser CFL. Du wësst jo, datt mir Spuer 1 fueren. Dat ass 1 zu 32 zum Original, dat wëllt heeschen 32 mol méi kleng wéi den Original. Dat sinn also scho relativ grouss Modeller. Dat ka schonn an d'Kiloen a punkto Gewiicht goen. Wann Der eng grouss Tenderlokomotiv oder esou hutt, kann dat emol, also ech hunn eng doheem, déi weit 16 Kilo. An déi Saache baut Der selwer oder déi? Nee, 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 déi ginn, déi gi gebaut vu renomméierten Atelieren. Dat ass am Fong, dat geet an d'Feinmechanik. Fréier ass dat nei an Europa gebaut ginn, haut gëtt dat gréisstendeels geréiert vu Planungsbüroen, also europäesch Firmen, Däitschland, Frankräich, an der Haaptsaach Däitschland. Do sinn namhaft Hiersteller, déi loossen awer déi Modeller, an hei schwätze mer vu Kleinserien-Modeller, dat heescht, déi ginn a Stéckzuele vun 20, 30 Stéck pro Serie oder do si kleng Ofwäichungen dann an de Modeller, jee no den Epochen, déi dann an enger Commande, déi affichéiert gëtt, annoncéiert gëtt un interesséiert Sammler, gëtt dat matgedeelt an da steet et jiddwerengem fräi, wat en dann kann. Esou eppes selwer maachen, dat setzt op d'mannst viraus, datt Der Feinmechanik misst geléiert hunn oder awer eng Affinitéit hunn ebe fir Feinmechanik, dat gëtt et jo och, déi dann déi néideg Maschinn doheem hunn, da kann een, wann een et ganz wäit dreift, och esou Modeller oder nach méi grousser meeschtens, ech denken do un den Här Breger hei zu Lëtzebuerg, dee gewalteg Modelle gebaut huet. Wéi gesäit dann esou eppes finanziell aus, wann een esou eppes wëllt kafen? Also. Einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul ass sou een treffend Spréchwuert. Iwwer Präisser schwätzt een net unbedingt. Dat ass en Hobby deen nawell Geld kascht. Jo. Ech wollt nach kuerz soen, datt mir vum Spuer 1 Club Lëtzebuerg sinn, Frënn vun der Spuer 1 Lëtzebuerg, an datt mir deen eenzege Club an där Spuergréisst sinn. An mir sinn ëmmer frou, wa mer hei zu Schëffleng, da man ech Reklamm fir Schëffleng, kënnen derbäi sinn an hei dee formidabele Site hunn, fir mat aneren heibannen, jo, deem Hobby nozegouen, deen insofern immens komplizéiert ass. Et brauch ee ganzen Dag, fir et opzeriiten. Mir schaffen et awer mar den Owend an gutt 4 Stonnen dorëmmer. Wa se alleguerte mat Hand upaken, 8 bis 10 Leit, kréie mer erëm alles schéi propper an d'Këschten an ass transportfäeg fir deen aner Dag erëm zréck an den Depot op Diddeleng, op d'Nopeschgemeng. Jo, well do muss ee jo och Plaz hu, well dat mécht ee jo net einfach Also an dat e heite klengen Eck. Material kascht, e Kolleg huet zwou Garagen duerfir, fir dat heiten ze stockéieren, déi him gehéieren. Do hu mir als Club dann eben d'Chance, et do propper an dréchen ze stockéieren. Nach eng wichteg Informatioun fir elo Interessenten, Eis nächst Bourse, déi mer zweemol am Joer ofhalen an der Hal Irbicht zu Biereng bei Miersch, Déi fënnt den 30 Mäerz 25 statt. Jo, op der Ausstellung Ferrocarriles ass dat Joer och un d'Kanner geduecht ginn. Wat gëtt et dann do esou Schéins? Jo, mir hunn do al Material geschenkt kritt. Clubkollegen hunn gemengt, na wat willst mat dem alen Material maachen, fir ze verkafen ass dat eigentlech, do kréie mer net méi vill derfir. Hunn ech gesot, na ass robust, Da kennen Kanner och emol eppes upaken. Dann bauen ich dat op digital um, well digital fueren ass méi einfach wéi analog fueren. Dir gesitt jo, do sinn der zig op engem Sektor all beineen. Do kann ich vu links no riets, vu riets no links fueren, wéi am richtigen Liewen. Do brauch ich net kucken, hunn ich lo deen Ofschnitt oder deen Ofschnitt vu Schinnen. Ob, ich weess net, ob Dir wisst, mat analog däerf jo just eng Maschinn op engem Ofschnitt fueren. Zwee giffen anernee knuppen oder een han op den aneren drop fueren. Jo, mat digital kann ich Weichen setzen, wéi et mer gefält. Ich hunn fir all Lokomotiv mäi Knäppchen, wou ich dréinen kann, wou ich fuere kann. An Dat ass fir Kanner am einfachsten zu verstoen, jo, do kann ich lo mat där Lokomotiv dohinner fueren oder dohinner fueren. Wéi vill Kanner kënnen hei mateneen fueren? Mat jiddwerenger Lokomotiv kann ee Kand fueren. An gesitt der jo do mat de Steierungen, do kann am Prinzip jiddwereen op enger Lokomotiv dréinen. Si mussen sich just ofschwätzen, datt net een op den aneren hannendrop knuppt. Well am Moment fueren déi Lokomotiven just op een Krees eng alleng. Wann een oppasst, datt den aneren net hannendrop rennt, kann ich och mat enger anerer Maschinn op dem nämlechten Gleis hanneren den aneren nofueren. Muss ich just mat der Vitesse oppassen an méi lues maachen oder méi séier maachen, wéi dir beim Autofueren och mécht. Dat kann ich hei och op der Eisenbunn maachen. Geet et dodrëms, dass en d'Kanner och muss léieren, mam Zuch ze spillen. Ech mengen, hautdesdaags ginn et esou vill Mëttelen, wou d'Kanner hunn, Computer, Tablett, Handy. Dat heescht, d'Kanner kennen dat do net méi. An dofir ass et eng Geleeënheet, fir de Kanner hei emol och emol e bëssen ze weisen, dass et eppes aneres gëtt, dass se kënnen, wéi gesot, mat deene Commanden do selwer fueren. Jo, d'Responsabilitéit läit bei de Kanner hei. Hei läit d'Responsabilitéit mat de Kanner. Also, dass en déi vläicht e bësse méi Spaass kréien, dass eng nei Generatioun nees eropkënnt. Well dat mat deenen Zich do, et sinn nëmmen eeler Leit, wou domadder spillen, et sinn net méi vill Jonker. Dat heescht, lues a lues verschwënnt dat do. An dat wär zwar schued. Jo, dat ass mat Sécherheet richteg. Dat wär schued. An den Nowuess, dee feelt. Jo, ass dat esou schwéier an deem Secteur hei, jonk Leit ze motivéieren? Dat huet, dat huet Ursaachen. Éischtens, hautdesdaags, d'Haiser wou gebaut ginn, déi sinn net méi an deene Moosse wéi mir se fréier haten. Dat heescht, d'Plaz ass net méi do, dass d'Kanner kënnen eng Bunn opriichten. Jo, soss, ech ka mech u meng Jugend erënneren, do war dat um Späicher, ne? Voilà, voilà. Mee hautdesdaags hunn d'Haiser jo bal kee Späicher méi, déi nei. Ja, an d'Handwerk zählt haut näischt méi. Keen weess méi mat senge Fangeren eppes unzufänken. An bei der Eisenbahn muss en och selwer eppes maachen drun. Dat sinn mechanesch Deeler, do muss en schonn eng Kéier heiansdo e Drëps Ueleg drop maachen oder wann eng Schrauf iergendwou lass ass, déi mol fixieren. An wann et an esou Klengegkeiten hänkt, dann gëtt dat ganz séier an den Eck gepucht an ass net méi interessant. An do winnt den Computer, well do kann ich d'Reset-Tast drücken an erëm vu vir ufänken. Jo, jo. Jo, mee et kënnt en anere Facteur derbäi, dat ass, dass et hei net alleng mat de Kanner duergeet. Do muss de Papp oder d'Mamm eng Hand mat upaken, fir wann déi Problemer do sinn, wann et net richteg méi fonctionnéiert, fir erëm alles richteg un d'Goen ze kréien. An an der Zäit huet den Papp an déi Mamm nach gewusst, wéi sou eppes geet. An elo hu mer eng Generatioun, déi hunn et selwer net méi geléiert. Jo. Naja, da loosse mer hoffen, dass dat sech nees erëm lues awer sécher ännert. Jo, hoffe mer. Hoffe mer.